Tenente Jenerál reformadu Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timor sente triste lakon ho Armanda Berta dos Santos eleisaun prezidensiál primeira volta. Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timor deklara liuhusi konferénsia imprensa sábadu loron 16 fulan Abríl tinan 2022 iha ninia rezidénsia Pantai Kelapa, Dili. Momentu ida ba timoroan hotu-hotu atu bele reflete tanba ba ha'u-nia lakon. Demokrasia sempre hanesan ne'e. Ha'u lakon ho irmaun Ramos Horta, ha'u lakon irmaun Lú-Olo, ha'u lakon ho ha'u-nia inan Berta. I ha'u-nia oan Mariano Assanami, bele dehan lakon ho ha'u, lakon Berta. Ida-ne'e situasaun ida ne'ebé ke ha'u husu ba ita-nia povu, husu ba ita-nia intelektuais, halo reflesaun. Halo reflesaun ba futuru nasaun ninian. I ha'u repete, ha'u lakon ho ha'u-nia inan Berta. Ha'u lakon ha'u-nia inan Berta. Ha'u lakon Lú-Olo, ha'u lakon ho Ramos Horta, halo outra kestaun. Relasiona ho deklarasaun Pedro Aparício, membru PLP, kona-ba Kay Rala Xanana Gusmão no Ramos Horta iha ámbitu kampaña, Jenerál Lere dehan. Ha'u katak situasaun ida-ne'e ne'e, primeiru, joven sira presiza iha étika mós morál. Ita tenke rekoñese sé mak ita-nia aman, sé mak ita-nia maun, sé mak ita-nia alin. Ita labele hanesan de'it, hanesan de'it. Hanesan ita-nia nai-ulun sira, ita-nia maun Xanana ka, maun Lú-Olo ka, maun Ramos Horta, sira bá para ko'alia programa. La'ós bá tama tan privasidade ne'e hotu, privasidade hotu. Ne'e katak sira presiza ne'e medita uitoan, mas hanesan sira dehan katak dala ruma emosaun, buat sira-ne'e hotu sira ko'alia. Mas ha'u fiar katak sira sei la lori ba lian, sei la lori ba lian. Mas liuliu ba ita-nia joven sira, ita lalika. Sira ne'ebé ke ami, sira ne'ebé ke imi agora bolu ami, imi-nia avó, imi-nia maun ne'e, ami la'ós mai husi fatin seluk, ami hotu-hotu mai husi rezisténsia. Ne'ebé ke esperansa ba imi-nia vitória. Esperansa ba imi-nia ukun-an. Ami la iha, karik imi mós la iha esperansa atu ukun-an. Falintil la iha mós, imi la iha esperansa para ukun-an. Fretilin la iha mós, imi la iha esperansa para ukun-an. I ami mak sei ne'e. Nune'e, eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL rekomenda ba nai-ulun sira atu sé de'it mak eleitu ba Prezidente Repúblika, tenke sai prezidente, sai aman ba nasaun no prezidente ba povu tomak, la'ós sai fali opozisaun ba governu. Nia mós husu ba povu tomak atu labele ta'uk lia-anin ka hoax kona-ba kilat. Forsa Armada mak iha kilat no la iha kilat seluk tan. Reportajen Ada Zavera, Televizaun Timor Post.